Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhkir wa tadhkir wa nafa wal intifa wal ifadah wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dalalata ala al khair ibtigha wajhillahi wa maradatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, malam ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala kawa berkumpul di majelis yang mulia mendengarkan warisan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan perkumpulan kita menjadi sebab mudahnya kita menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tidak lupa kita haturkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau yang suci dari segala noda, dan kepada para sahabatnya yang telah bersungguh-sungguh menolongnya baik secara tersembunyi maupun terbuka, dan kepada orang-orang yang telah mengikuti mereka di atas jalan hidup yang paling mulia, dan kepada kami ya Allah yang maha pengasih dari semua yang berbelas kasih. Yang sama kita muliakan dan yang sama kita cintai guru kita, Guru Hilmi, dan yang sama kita cintai, yang kita muliakan Habib Faisal Al-Idrus. Kita doakan mudah-mudahan guru-guru kita, habaib kita diberikan panjang umur, sehat walafiat, sehingga dapat membimbing kita di jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita termasuk orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi orang yang baik. Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang dikehendaki kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap seseorang tersebut, maka orang tersebut akan diberikan pemahaman tentang ilmunya Allah Subhanahu wa taala, akan diberikan pemahaman tentang syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang dikehendaki kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan orang-orang yang dimudahkan menuju surganya Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salakallahu bihi tariqan ilal jannah." Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang keluar dari rumahnya niat untuk mencari ilmu, tujuan mencari ilmu lain gasan popularitas, tujuan mencari ilmu tadi itu lain gasan pangkat dan jabatan, tujuannya mencari ilmu tadi itu lain gasan menghujat bubuhan ulama, kada. Tujuannya mencari ilmu tadi pertama mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala, yang kedua tujuan inya menuntut ilmu apa? Menghilangkan kebodohan yang ada di dalam dirinya. Maka orang yang keluar dari rumahnya dengan niat tersebut menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memudahkan orang tersebut masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Saking mulianya nih orang yang keluar dari rumahnya dengan niat menuntut ilmu semata-mata mencari ridho Allah Subhanahu wa taala, itu para malaikat membentangkan sayapnya. Kenapa para malaikat membentangkan sayapnya? Ridho bima yasna. Malaikat ridho dengan apa yang kita tuntut. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meridhoi kita, malaikat meridhoi kita, dan terutama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam gembira apa yang kita gawi setiap malam apa nih? Sabtu. Setiap malam Sabtu istiqomah, insyaallah kita akan mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Penting, alhamdulillah, kita di kampung nih ada guru, di kampung nih ada orang hakun melajarkan kita tentang syariatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang bisa membaca kitab tapi kada berguru, sesat juga. Apalagi nang kada bisa membaca kitab sama sekali. Nah, nang bisa membaca kitab tapi kada diisi guru, itu bahaya. Apalagi nang kada bisa membaca kitab sama sekali. Jadi penting ngarannya diisi guru itu penting benar. Nah, terutama guru nang sanatnya sampai kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah yakin kita guru kita nih sanat keilmuan sidin sampai kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, buntung kita ada guru di kampung nang sidin melajari kita tadi tentang azan. Kalau mendengar azan jar sidin tadi apa? Jangan berdiam, orang azan jangan guring, orang azan jangan berabah. Salah satu sebab tuh karena kita
Dipadahakan lon ulama waktu kita meninggal jenazah kita nih barat dibawa lain timbangan nang barat. Ada awak nang sepikul tapi dibawa ringan. Ada juga baratnya 20 kilo setengah mampus orang membawa. Tahu sebabnya kenapa? Waktu adzan inya berabah. Nang kayak apa mun waktu adzan inya guring. Ini berabah aja kada berduduk. Diamalakannya setiap orang adzan kada mau berduduk inya ning itu aja terus diamalakan. Napa juga hajat kada paham juga. Mbah itu orang adzannya bepandiran. Nah itu salah satu sebab kena awak kita waktu dibawa jenazah kita waktu dibawa digotong hendak dikuburakan itu barat rasanya orang nang membawa. Mungkin terjadi di kampung kita atau di kampung-kampung nang lain. Kenapa jenazahnya padahal awaknya ringan tapi barat waktu dibawa. Nah sebabnya itu waktu adzan inya berabah kada beduduk. Nah limbah itu mendengar adzan jangan kada disahuti Allahu Akbar sahuti kita luapkan kegembiraan kita waktu mendengar suara adzan yang hakikatnya itu adalah panggilan daripada Allah Subhanahu wa taala. Hayya 'alas shalah, ayo salat, hayya 'alal falah, ayo kita menuju kepada kemenangan, keberhasilan. Kita diajak lawan Allah Subhanahu wa taala untuk menuju kesuksesan keberhasilannya itu dengan cara salat. Itu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidin itu kalau lagi sumpek di kiau Bilal di kiau Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kalau lagi sumpek apa? Ke bioskop atau kita ke pantai mencari ketenangan atau kita berramian mabuk-mabukan. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beda. Kalau sidin lagi sumpek di kiau itu Sayyidina Bilal. Arihni bihaya Bilal. Wahai Bilal, gembirakan aku, ujar Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan apa? Dengan adzan, dengan salat. Jadi tamasyanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam salat. Makanya jangan sampai meninggalkan salat. Sebejat-bejatnya kita, sebangsat-bangsatnya kita, asal kita itu mau salat 5 waktu, berbakti kepada bapak dan ibu, hormat kepada guru, insya Allah keadaan kita akan dirubah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jadi lamunnya orang adzan itu jangan berabah, bersiap-siap kita langsung menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lawan jangan disahuti Allahu Akbar, marhaban bil ghaili adlan, marhaban bis salati ahlan wa sahlan. Kita ungkapkan kegembiraan kita waktu mendengar adzan. Limbah itu asyhadu alla ilaha illallah, kita sahuti juga asyhadu alla ilaha illallah. Limbah itu baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Nah jangan berdiam, itu tangan ditiup, tiup-tiup tangan, disapuakan di mana? Di alis. Setiap bulu nang ada di wadah kita ini disapuakan. Kenapa? Ini karena bulu-bulu kita akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu pentingnya lamunnya kita ada beisi guru nang melajarakan gena nang kayak apa cara adzan, nang kayak apa cara menyahuti adzan. Lamunnya kada beisi guru yang ngalih. Nabi sallallahu alaihi wasallam apa? Kun aliman, jadilah engkau orang yang alim, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan ilmu tadi kita mengajar, dengan ilmu tadi kita menjelaskan tentang rukun wudu yang membatalkan wudu, rukun salat yang membatalkan salat. Amunnya kadakawa kita jadi orang alim, kun aliman, ujar Nabi. Lamunnya kadakawa juga nih kita jadi orang alim, kun muta'alliman, jadilah engkau orang yang belajar. Nah yang kita ini sudah setiap malam Sabtu kita hadir di pengajian kayak ini. Jangan kada bisa belajar, kada bisa berguru. Limbah itu kisah peyanya. Amun berkomentar harat pada ulama berkomentar. Amun berpandir agama harat pada tuan guru berpandir agama. Nur Muhammad katian nang dibahas. Imbah berbagi warisan petimpasan beding-sanakan. Aya nang Nur Muhammad aja terus nang dikaji. Warisan Nabi, ilmu faraid kada dipelajari. Karena ada ilmu nang wajib kita pelajari daripada ilmu bukannya itu kada ilmunya ada, tapi ada ngarannya ilmu hal, ilmu nang kita hadapi sekarang. Kita hendak berdagang, belajar ilmu berdagang. Kita hendak kawin, belajar ilmu kawin. Jangan hendak kawin belajar ilmu dagang, luput ngarannya. Nah jadi ilmu hal, ilmu yang kita hadapi, tapi harus ada guru yang sanatnya bersambung kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatal lamunnya orang tuh kada isi guru tuh fatal. Jadi ada dulu kisah. Jadi ini kada isi guru, cuman kisah pintar, kisah peianya tuh mau bepandir masalah agama.
Jadi kemana-mana inya nih mempromosiakan. Jadi ada kata-kata habbatus sauda dawaun likulli da. Tahu habbatus sauda? Jintan hitam. Nah, itu ujar Nabi dawaun likulli da. Obat daripada segala penyakit, jintan hitam. Tersalah baca inya. Jadi habbatus sauda itu ditambahi ba-nya, ditambahi ya. Jadi dibacanya apa? Hayyatus sauda. Tahu hayyatus sauda artinya apa? Ular hitam artinya. Tahu? Tadung. Jadi dibacanya hayyatus sauda dawaun likulli da. Tadung obat daripada segala penyakit. Jadi lamunnya ada orang garing dibawa tadung, patoknya lawan tadung mati orang tadi. Dasar bujur, obat dari segala penyakit. Mati guru ay. Gara-gara salah baca. Jadi hati-hati. Ada juga as-saimun, puasa itu farhatan. Pakai ha kecil, kada pakai kho. Dibacanya as-saimun farhatan. Bagi orang yang berpuasa itu dua kegembiraan. Artinya farhatan. Tapi ha tadi itu dibacanya kho. Jadi farhatan. Bagi orang yang berpuasa dua ikung anak ayam. Jadi setiap anak buka puasanya membawa dua ikung ayam, anak ayam. Setiap anak buka puasa membawa dua ikung anak ayam. Ditakuni kenapa? Ini hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagi orang yang berpuasa dua ikung anak ayam. Padahal ini salah baca farhatan. Harusnya kadang baca farhatan. Harusnya farhatan, dua kegembiraan. Pertama kegembiraan bagi orang yang berbuka puasa adalah ketika buka puasanya itu sendiri. Yang kedua apa? Ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kada kawa lamunnya kada berisi guru. Jadi lamunnya kada paham baik berdiam kita daripada umpat berkomentar, menambah ruhnya, menambah hancur syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun aliman au muta'alliman ujar Nabi, kada kawa jadi orang alim, jadi orang nang belajar. Nah, nang kayak kita nih belajar berkitab, ada kitabnya nih, kitab apa guru? Perukunan. Apa rukunan? Masya Allah perukunan. Perukunan itu sampai ke Malaysia, sampai kemana-mana tuh dilajari perukunan. Oh perukunan tuh kulitnya warai aja. Kulit aja seorang ada tahu nang dalam pulangam. Durian tuh munnya kada bakulit buruk, rambutan tuh kada bakulit buruk, gula batu tuh lamunnya kada bakulit dibuang ke tanah, siapa hakun mengambil kada hakun. Relaksa tuh amunnya sudah dibuka dibuang kada bakulitan lagi nih. Ada lang orang hakun menjumput samut tuh koler maraki. Apalagi kita manusia nang normal kada lang hakun. Jadi penting ngarannya kulit syariat tuh hulu masaki. Itu jangan dikira nang kayak bubuan Al-Hallaj, nang kayak Ibn Arabi, nang kayak Syekh Siti Jenar, nang kayak Datu Ambulung. Jangan dianggap, jangan dikira itu orang kada faham tentang syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini orang masak bujur-bujur masak tentang syariatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan ditakuni bab masalah faraid, ahlinya masalah bab faraid. Jangan ditakuni bab masalah solat, ahlinya ini orang solat. Seberataan ilmu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikuasai lawan sidin. Hanya sidin naik tingkatan sampai sidin asyik kepada Allah Subhanahu wa taala, mabuk cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah kita nang ada mabuk nang ini kisah mabuk lah lo kada rame. Jangan kisah mabuk kemudian seorang kada mabuk, kecuali mabuk gadok kada tahu tuh mabuk nang diulah. Kalau bubuhannya itu dasar bujur-bujur mabuk cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai Al-Hallaj itu Allah taala dijubahku jar Al-Hallaj, bukan Al-Hallaj itu mengaku Allah Subhanahu wa taala. Kita menghukumi ini orang yang mabuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang mabuk kada kau dihukumi, orang gila kau lah dihukumi. Kada kawa. Makanya jangan menyambati orang gila. Itu orang gila, seorang nang gila. Seorang menyambati orang gila berarti seorang nang gila. Kada ada hukum bagi mereka. Kenapa? Karena sudah mabuk asyik kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kada semudah itu. Coba lihat di bidayahnya, permulaannya mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita lamunnya membaca manakib aulia Allah Subhanahu wa taala itu jangan dilihat nihayahnya, tapi dilihat bidayahnya, awal permulaan sidin sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Amunnya orang itu kada mau melalui bidayah permulaan, nah kayak
apinya hendak sampai kepada nihaya, nah kayak apinya hendak sampai kepada puncaknya, yaitu hakikat ma'rifatullah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah kayak wadah ulun ke Kota Baru ke Sampanahan, ya harus ada jalannya, jalan pakai mobil tadi kau aja pang berjalan batis juat cuman telapahi. Nah jadi kita tuh mencari guru nang tercepat sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai berjalan batis cuman kira-kira mulai Kota Baru berjalan batis ke sini ya berapa jam, berapa hari gitu. Nah cuman ada mobil alhamdulillah cepat sampai. Nah jadi sama, itu ada jalan yang cepat sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pian hendak tahu majelis yang cepat menyampaikan pian lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dulu tuh ada Imam Junaid Al-Baghdadi ke Imam Hasan Basri, kada ingat. Jadi jar Imam Junaid Al-Baghdadi bepandir lawan kawan sidin, nina jalanku nina jalan nang paling cepat sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Nang seikung kawan sidin lagi ada nih jalan nang paling cepat sampai kepada Allah, nih jalanku torigohku yang cepat sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jar Imam Junaid Al-Baghdadi, amunnya kada salah Imam Hasan Basri kan Imam Junaid Al-Baghdadi kah. Ayo kita coba majelis siapa yang berdahulu sampai kepada Allah, perkumpulan siapa yang paling cepat mendekatkan diri kepada Allah, torigohnya siapa yang paling cepat menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bubuhan Imam Junaid Al-Baghdadi ada juga diisi majelis nang kayak ini, halakoh nang kayak ini. Kawan sidin diisi juga halakoh, sama-sama diisi halakoh. Jadi kawan Imam Junaid Al-Baghdadi itu murid-muridnya mulai kejauhan dilempar pakai batu. Dang, rahat pengajian nang kayak ini, dilempar pakai batu, kena salah satu murid. Jadi jangan murid belajar tadi bungol, tambuk, bangsat, kurang ajar. Kada tahu kah ini orang lagi belajar mengkaji syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disumpahinya orang nama lempar tadi. Limbah itu, nah lihat jar Imam Junaid Al-Baghdadi tuh, lihat murid ikam tuh jadi. Limbah itu datang lagi ke majelisnya Imam Junaid Al-Baghdadi, sama belajaran kayak ini, halakoh ilmu juga. Dilempar pakai batu, dilempar. Kadang kayak majelis nang satu dilempar batu menyumpah bungol, tambuk, bangsat, kurang ajar. Nang majelis satu tadi mbah dilempar pakai batu menangis. Astagfirullahaladzim, dosa apa nang kita gawi sehingga Allah Ta'ala murka lawan kita. Inya langsung mengingat dosanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada menyumpahi orang nang melempar. Jadi jar Imam Junaid Al-Baghdadi, teliti. Torigoh siapa yang berdahulu sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, majelis yang ada tazkiyatun nafas atau majelis yang kada ada tazkiyatun nafas, majelis yang di situ dilajarkan tasawuf, pembersihan hati, atau majelis yang kada di dalam majelis tersebut kada dilajarkan tentang pembersihan hati. Jadi majelis itu kalau pian hendak mencari nang cepat sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, majelis yang di dalam majelis itu ada tazkiyatun nafas, pembersihan jiwa. Amun gurunya sudah, orang bahari itu hendak belajar gini, dicoba. Jadi datang kepada guru. Jadi jangan gurunya duduk. Aku kada hendak duduk. Jadi jangan guru, kenapa ikam kada hendak duduk? Aku bermasalah lo nikam guru ay. Aku kada ketuju lo nikam guru ay. Jadi guru nang kada bisi tazkiyah, kada ada bisi pembersihan jiwa, kada belajar tasawuf, itu diusirnya murid. Keluar ikam, kurang ajar, ini kada beradab. Ini majelis mulia. Limbah itu dicarinya lagi. Oh ada majelis guru ini Fulan bin Fulan. Datanginya. Berdirinya kan mau duduk. Model halakoh nang kayak ini. Model ulun datang tadi langsung berdiri. Ujar guru Helmi duduk. Kada mau duduk. Ulun modelnya nang kayak itu. Kenapa jar guru Helmi kada mau duduk? Ulun memasalah lon pian orang kada baik, pian orang jahat. Nah guru nang bisi tazkiyah itu kada sarik. Itunya menangis kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, dosa apa nang membuat aib ulun di pian buka akan ya Allah. Nah itu perbedaan guru nang diisi tazkiyatun nafas lawan guru nang kada diisi tazkiyatun nafas, pembersihan jiwa. Itu nang paling cepat sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Guru nang membawa kita yaitu nang kayak tadi. Contohnya siapa lagi? Abah guru sekumpul tuh. Abah guru sekumpul itu dihina orang, dicaci orang. Pernahlah sidin membalas cacian dengan cacian. Pernahlah sidin menghina orang nam menghina dibalas sidin hinaan. Malahan orang nam menghina sidin, orang nam mencaci sidin, itu diberi hadiah lawan abah guru sekumpul. Makanya kada sidin aja nang sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi orang nang beumpat lawan sidin insyaallah sampai seberataan lawan Allah Subhanahu wa taala. Kun aliman au muta'alliman. Jadilah guru, amunnya kada kau jadi orang alim, jadi orang yang
mengajar ya nang kait tadi kita nih mendengar pakai kitab lamunnya kada jua ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam kun mustami'an, jadilah kita orang yang mendengar. Ada tablik akbar kita datangi, ada tablik misalkan tablik akbar pengajian umum misalkan nang berceramah agama kita datangi, nah itu jadi pendengar. Akada kawa juga nih karena kesibukan duniawi kun muhibban ujar Nabi, jadilah engkau orang nang mencintai. Artinya lamunnya sudah kada kau jadi orang alim, kada kawa belajar, kada kawa juga mendengar tablik ceramah agama, jadi pecinta barang. Lamunnya kada hadir duit barang nang hadir, lamunnya kada ada duit juga nang hadir, mobil barang nang hadir. Nah guru ulun kada kawa umpat lawan pian, nah bubuhannya aku kada kawa menghadiri tablik akbar, aku kada kawa mendengarkan ceramah, cuman ada mobil pickupku bawa tuh kun muhibban, jadi pecinta. Ini sudah mengajar kada, belajar kada, limbah itu mendengar kada jua, cinta ya kada jua, memusuhi ke majelis-majelis nang ada nih, dimusuhi, difitnah macam-macam, oh gurunya ini bla bla bla, itu sudah jar Nabi apa? Fatahlik, binasa kita. Jangan sampai kita menjadi orang nang dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wah, aku kada daya ketulahan non guru ning itu ya ku hina-hinaenya ya, ku fitnah-fitnah. Ketulahannya itu kada nang berasa, Bang. Ketulahannya itu kada nang langsung. Pian kada mau lagi hadir ke majelis itu ketulahan sudah. Aku sembahyang kada bisa sembahyangan ai. Rezekiku lancar. Apalagi usahaku lancar. Aku kada bisa sembahyangan, kada daya aku kena tulak, kada daya aku ketulahan, kada daya aku kena bala. Tahulah, pian sudah kada sembahyang tuh bala sudah nang itu ngarannya bala nang kada terasa, kita kada merasa menyesal ketika bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu bala nang sesungguhnya. Mudah-mudahan kita dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada bala. Nah, jadi ulun tadi ke sini nih sebenarnya niatnya itu dasar hendak jadi muta'alliman, hendak belajar. Bukan hanya mustami'an, bukan hanya menjadi pendengar, tapi dasar hendak belajar. Jadi masih ada waktu, kita minta lagi lawan guru kita menyambung pembacaan kitab Sidin. Waktu dan tempat kami persilahkan.